Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi men di konten kita, di konten weekdays mode horor. Ya, sekarang kita berada di kuburan makam di makam Pondok Rangon, Jakarta Timur. Ya, coba kita lihat sebelah kanan. Ya. Selagi kita tadi berjalan ke tempat makam ini, udah banyak banget suara-suara yang nyambut kita. Terus banyak banget ya, pokoknya suara-suara aneh teman-teman ya. Oke men ya. Dan dari tadi gue udah keringetan banget dan udah merinding banget karena udah banyak banget hal-hal aneh di sini ya teman-teman ya. Ini kita mau ke tujuan makam korban COVID. Iya kita, ada yang terbang nih. Ada yang terbang. Nah kita mau ke makam COVID ya teman-teman ya. Dan kita doakan semua arwah-arwah yang ada di kuburan ini mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka diberikan kemudahan kuburnya, kemudian amal-amal mereka terima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin alamin. Oke teman-teman, lanjut lagi, dan jangan lupa teman-teman untuk subscribe channel Weekday. Khususnya nih coba teman-teman deh komen ataupun like ataupun share dan komen tempat mana lagi yang harus kita kunjungin ya. Khususnya di Jakarta dulu ya. Oke teman-teman ya. Biar jadi masukan buat dan kita. Bisa menjadi masukan buat kita untuk ke depan lagi supaya lebih bagus lagi untuk weekdays. Oke teman-teman, lanjut kita ke perjalanan ke makam COVID-19. Ya. Ya oke teman-teman, di sini konon katanya di TPU Pondok Rangon ini banyak banget makam-makam yang krusial ataupun makam-makam yang sangat penting ya teman-teman ya. Di sini juga ada hal bersejarah juga, dan dekat dari ada makam waktu kerusuhan juga. Ya, ada kerusuhan Mei 98 juga di sini juga teman-teman. Nah teman-teman nih, kita ke tempat pemakaman Sampai digali. Ini teman-teman ya. Nanti kita cari posisi ya. Oke, kita nanti ini lagi cari posisi, lagi jalan-jalan juga, nikmatin perjalanan ya teman-teman. Nah di sini di TPU Pondok Rangon ini juga dekat dengan keramat Sunan Ampel ya bang. Iya. Tapak tilas dari Sunan Ampel teman-teman. Nah ya, dari tadi udah banyak banget yang nyambut kita di sini teman-teman. Dulu ya. Oke teman-teman, sekarang gue lagi nyari posisi yang bagus ya supaya buat naruh kamera, kemudian kita tinggal seperti biasa. Nah oke teman-teman, sekarang gue udah tiba di dekat tempat lokasi yang gue tuju sekarang teman-teman, yaitu di makam COVID-19 teman-teman. Di sini tempat makam di mana saudara-saudara kita yang terkena korban COVID-19 dimakamkan teman-teman. Kasihan sekali teman-teman ya. Semoga mereka mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan kuburnya, kemudian dijauhkan dari segala siksanya. Diterima amal perbuatannya. Pokoknya yang baik-baik untuk mereka semua ya teman-teman ya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nah, coba kita lihat lokasinya teman-teman. Nah, di sini lokasi di mana tempat korban COVID dimakaman teman-teman ya. Luas. Dan ini merupakan makam terbesar di Asia Tenggara untuk saat ini teman-teman ya. Luas sekali ya. Oke, kita taruh ya. Kita sambil ngobrol. Di mana nih kira-kira enak ya? Di bawah sini. Pojokan. Wih. Oke teman-teman, lihat. Ya, begitu luas sekali ya. Di sini saudara-saudara kita korban COVID dimakamkan. Lagi-lagi kita turut prihatin atas kejadian yang telah terjadi di negara kita dan seluruh dunia. Teman-teman, kita masih mencari ya lokasi yang sangat ideal. Situ Gar. Yuk. Oke teman-teman, sekarang gue udah dapat lokasi yang tepat banget menurut gue teman-teman. Di sini dimana banyak banget energi-energi yang luar biasa
Dari tadi kita udah banyak banget yang menyambut kita, dimana tempat ini cukup lumayan sekali ya, karena di sini tuh kuburan terbesar di Asia Tenggara ya untuk COVID. Dan kasihan sekali saudara-saudara kita yang menjadi korban COVID-19. Mudah-mudahan kita terus mendoakan mereka supaya yang baik-baik aja untuk mereka di sana ya teman-teman. Nah di sana kamera akan menuju ke sana teman-teman, dan kita akan tinggalin kamera seperti biasa. Dan jangan lupa untuk teman-teman subscribe channel ini ya. Kemudian komentar tempat mana lagi yang bakal kita kunjungin. Jangan lupa like, comment, share, kemudian subscribe. Oke teman-teman, yuk tinggalin. Nah sekarang juga gue bersama Bang Riven dari tadi ya. Jadi kita tadi jalan-jalan sama Bang Riven dan kita akan menjauhi kamera bersama Bang Riven. Gue ditemanin sama Bang Riven ya. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe, komen, like, dan share. Yuk.
Oke teman-teman, gua rasa cukup ya untuk satu lokasi ini. Jangan jatuh lah. Hah? Jangan jatuh lagi tadi. Makam Pondok Mangun ini apa di sana ya bang? Ini Ya teman-teman ya, ini kita sudah di ujung makam. Wih, teman-teman, gelap banget teman-teman, gelap banget. busuk ya. Ini kali ya, pisang. Nih. Jangan geser. Ya, dah. Dapat. Kayak gini. Oke teman-teman ya, sekarang kita di lokasi kedua naruh kamera. Nah, di tempat ini mudah-mudahan kita ada sesuatu ya teman-teman ya. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe channel kita. Jangan lupa juga like, komen, dan share. Oke, kita tinggalkan kamera. Yuk, stay tune di channel Weekdays Mode Horror. Yuk.
mati ya. Padahal tadi gua udah ngecas penuh banget ya. Nggak tahu kenapa bisa mati begini. Apa kita baterainya udah rusak? Nggak ngerti juga ya teman-teman ya. Tapi tadi gue yakin banget kalau tadi tuh lampu udah baterainya udah gue cas banget ya teman-teman ya. Oke, sekarang kita ganti aja deh. Sekalian jalan-jalan aja kali ya. Oke deh, kayaknya cukup ya di tempat sini teman-teman ya. Kita lanjut jalan-jalan lagi apa? Iya, enakan jalan-jalan aja. Ayo. Oke teman-teman, tadi kita udah ke dua lokasi yang berbeda di makam atau TPU Pondok Rangon teman-teman nih. Ini makamnya ya teman-teman ya. Lebar banget. Lebar sekali teman-teman. Konon katanya ini makam terbesar yang ada di Asia Tenggara. Dari pas 2020 juga. Iya. Jadi ini nambah nih makin luas. Iya. Jadi makin luas teman-teman ya. Itu nambah drastisnya di makam Covid. Tapi nggak tahu deh kalau makam kerusuhan pas 98 tuh. Di sini juga. Iya, makam Tragedi kerusuhan 98 di sini juga. tragedi 98 Cuma kita masih ke sana lagi. juga 98 juga di sini juga teman-teman ya. Tapi cuman kita masih ke ujung lagi dan kebetulan di situ ada banyak suara proyek atau kerjaan apaan tuh, teman-teman. Teman-teman, ada suara tadi. Mudah-mudahan sih ketangkap kamera teman-teman ya. Ini kita jalan cukup jauh teman-teman ya dari pintu masuk, makanya kita napas agak sedikit ngos-ngos teman-teman. Lumayan jauh banget itu. Tadi di depan aja kita langsung udah disambut ya. Nah, kiri kanan ini udah kuburan teman-teman ya. Itu juga tuh teman-teman. Kayak itu makam lumayan terseram ya, karena orang berpikir jeruk purut ya bang, yang serem ya bang. Ini juga sangat serem teman-teman ya. Ini malah lebih serem kalau menurut saya sih. Ini bang. Nah ini teman-teman, kita nemu Yang lokasi baru lagi. apa sih? Yang pertama kali digali ya ini. Iya nih, makam Covid pertama kali digali nih teman-teman. Itu sampai di ujung lagi. Nah, sampai ke bawah sana teman-teman. Ini cukup luas banget teman-teman. Kita turun ya ke bawah ya. Ini kita turun ke bawah nih teman-teman ya. Oke teman-teman, ya, jangan lupa doain teman-teman kayak Kan tuh masih terus ke sana kan. masih terus ke sana. Tapi ini bukan jalan balik loh kita. Sini Bukan arah balik. terus nih. Merinding keras. Tuh, balik tempat teman-temannya. Sini. Merinding. Ini hawanya udah beda banget teman-teman ya. Oke teman-teman, kita naruh kamera di sini lagi untuk tempat ketiga teman-teman. Ada yang jangan lupa sekali lagi aku kasih tahu untuk like, comment, share dan subscribe teman-teman ya. Nih teman-teman, lo bisa lihat noh. Atas tebing. Atas tebing. Tebingan. Ramai banget kan teman-teman. Dari tadi banyak buat suara-suara ya teman-teman ya. Sini. Ya udah. Oke teman-teman, kita udah dapat lokasi ya. Ada opo. Nah, tuh. Nah, oke teman-teman. Jangan lupa like, comment ataupun subscribe ya teman ya. Oke.
Oke teman-teman, kita rasa cukup ya di tempat ini. Kita mau pindah lagi dan sekaligus Ya jalan Kita- ke gerbang balik. ya gerbang Depan balik, lagi. jalan lagi kita ke balik lagi. Oke teman-teman, yuk. Oke teman-teman, kita lanjut lagi jalan-jalan di, makanya terus jalan-jalan lagi teman-teman ya. Ini tuh wangi kembang. Di sini wangi banget kembang teman-teman. Tapi nggak ada kembang ya. Tapi nggak ada kembang kan teman-teman. Dan makam baru tuh jarang ya bang ya. Ya pas yang kita lewatin ini nggak ada tadi. Nah, kita lewatin ini Tapi udah wangi jarang. banget. Tapi ini wangi banget. Tadi juga kita dengar suara apa namanya, batu atau lempar-lemparan timpukan ya teman-teman ya. Nah, teman-teman. Nanti kita ada di unit Kristen. Sini bang. Sini aja juga. Ini kita berada di makam unit Kristen teman-teman ya. Tadi setelah kita jalan di unit korban teman-teman kita korban COVID, sekarang kita di unit Kristen. Kita masih jalan-jalan nih teman-teman, keliling ya. Nah sebenarnya makam ini nggak terus serem karena deket banget sama jalanan ya teman-teman ya. Tapi kalau di ujung sana tuh emang tadi yang kita datengin tuh emang lumayan serem teman-teman ya. Oh, Jauh banget. jauh banget teman-teman, capek banget ya pokoknya nih. Lumayan jauh dari gerbang. Dan ini makam juga udah ditutup karena banyak kejadian-kejadian yang tidak baik, karena dulu umum dan pokoknya kejadian-kejadian yang ya kayak banyak deh, ada pembunuhan dan pemerkosaan teman-teman ya. Oh, kalian bisa lihat ya. Oh iya, jangan lupa teman-teman ya untuk komen tempat mana lagi yang kita bakal mau datengin. Nah ini udah banyak lampu teman-teman ya, tadi nggak ada penerangan sama sekali ya bang ya. Oke. Gelap total. Gelap total. Mau ke belakang juga gelap total. Oh, kalau kita lihat ke belakang nih sebenarnya nggak ada penerangan teman-teman. Oh, lihatnya ya, nggak ada penerangan ya. Oh. Nah ini udah mulai ada penerangan di sini teman-teman ya. Mulai keder nih teman-teman ya. Mulai keder buat jalan pulang karena hampir sama semua nih teman-teman ya. Dan tadi nih kalau nggak salah lampunya nggak nyala teman-teman nih. Iya bang. Kita lewatin ini kan tadi. Tadi kita lewatin ini loh. Ini juga nggak ada yang jaga teman-teman ya. Oh. Ini jembatan, banyak banget jembatan. Dan kalinya udah pada mengering ya. Karena di Jakarta ini lagi musim panas teman-teman. Nah ya. Mungkin teman-teman ngelihat ada sesuatu boleh di komentar teman-teman ya. Pokoknya berpartisipasi di konten kita ini teman-teman. Lihat. Lumayan capek banget teman-teman. Pegel karena jauh banget sumpah ke dalam itu.
Karena kan secara waktu itu kan pada zaman COVID itu kan emang nggak boleh ada yang datang keluarga dari manapun gitu kan. Nah, dia emang simpan ke dalam banget gitu. Sini aja, Re. Iya. Ya teman-teman, kita kebingungan untuk jalan keluar teman-teman ya. Kita nggak hafal karena emang kondisi kita udah lelah banget. Nah, itu jalanan teman-teman ya. Udah terdengar suara-suara motor dan lain-lain. Pokoknya tadi bener-bener banyak banget teman-teman ya. Suara-suara aneh ya, yang terdengar kamera maupun yang tidak terdengar kamera teman-teman. Oke teman-teman, gua rasa cukup ya untuk konten kali ini. Dan jangan lupa subscribe, komen, share, dan jangan lupa komentar tempat mana lagi yang akan kita datengin. Oke teman-teman, cukup sekian untuk konten Weekdays Mode Horor. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.